Makoina Sufya Ikiram, Naitom Takibado Funamaktagi, Muqam-E-Wahida the Tunglubani. Pirang na Tumat Kibado, Miss Nasangjo Pana Makoyi, Nungsiba Mapugi Ingit Fanglubani. Mikaw adu tang banida, Mikaw adu tang banida, Pangam Dabani, Ibu Mahaki Tauzal Kak Natana. Haida Bara Nabina, Ishagi Amal Tanadi, Hotna Zaman Tanadi, Ngamloy Kawazanat, Yamamloy Mahaki Nakta, Fangamloy Kurba Ilahi. Yaudana Mahaki Tauzal Toydokpa, Minung Sikimi. Yaudana Mahaki Toydokpa Tauzal, Minung Sikimi. Mahaki Minung Sikimi, Tabi Kraba Makoy Ado, Kawido Sufya Ikiram Sing Marakta Sufakir. Makoy na tumina Laikibado, Makoy na tumina Laikibado, Asik Pagilamdam da Yaukibani, Asik Pagi Alam do Kaidanaba, Masana tumina Laikibani. Asing ba Asik Padi, Laibani nung ginong da Isagi Isada, Taglia Isir Taubada, Masagi Masaba Pumhang Hanganzabada, Asik Pagisu, Asik Pa, Maning Pumtam Tamdana, Asukpa, Alam E, Kalktagi, Kusing Taibang Pan Batagi, Pochaki Taibang Pan Batagi, Kak Fangamloy, Asik Pakobado, Kaidong Mafung Pana, Isagi Tamoy Ginunda, Taglia Isir Taudana. Asik Pagilol Fangba Makoy Ado, Asik Pagilol Fangba Makoy Ado, Ipao Fauna Caravani Atopa Mahaka, Mangon the Tung Lobata Makoina, Kangla Asik Pase Tarang Tarang, Mahang Zikar Taubirambana Ikoibu, Mahang Ningsing Birambana Ikoibu, Ikoina Zikar Tauzabatagi, Ningsing Zabatagi Mahaku, Helami Kayara, Helami Kayara. Tinaning Bagi Kaulangba, Fangnaning Bagi Masak, the Kangla Mahang Kaurang Bibana Ikoibu, Helami Kayarak, Helami Kayarak. Lamtung Pam Adudi, Natamdre Satkadaba, Natamdre Satkadaba Lamtum Hang Adudi, Wairam Lasin Sin Gatabayang na, Fafiru Ilallah, Kangla Mahak Nabu Ngai Duna Lerami Ekoibu. O Maruf, Taibang Lamjau Tung na Koidi Bawo, Kadai the Rotedi Bamahapu, Lambi Kangdaba Kanana, Lambi Lamgahundaraba Kanana. Karam na tunga dage masai gonda sangay yumjaw ado tidana karam na tunga dage poloy gi tongjinda gawhor gi nur na yakai bangali ba ilmul yakin gi ngam khaida gyal loksing gi thajab gi ngam khaida aseng ba loksing gi khangam ba gi ngam khaida ainun yakin leibani mit makna isa makna haktheng na ba adugum thajab do leibani ainun yakin gi poloy da hakul yakin fangbani Lom the Wachumba Fangbani. Tawit Kidi Lamdang da, Wafu Amatani, Mahakaktani, Haibigilamdang da, Tawiti Imami Fangbada, Iman Gitawit Fangbada, Tawiti Ilmi Yakairi, Tawiti Galosing Yakairi, Tawiti Hali Lamdamda, Galosing Aduga Hakteng Nabalamdamda, Tawiti Ilahi Mangal Fudorei, Mafugo Fangnabagi Mangal Fudore. O Murid, Nahaki Aseng Mahaushadi Murad. O Murid, Nahaki Asengba Mahausadi, Murad ni, Kanano Murad Kanglabara, Nahak the Tijaramba Mahakna, Nahak the Tijaramba Mahakna, Senarak Lagani Kopsen Nahaku, Murad Gita, Yobata, Yehasan Gidit Haklon Aduda, Iroi Luina Birani Hakfo. O Aduba Awabani Damaruk, Nahaki Layredo, Nasamaki Kashum Sangda, Bandi Wini Yulhing Palang Sanduna, Atubu, Taibangi Popong Angpa. Yengudo Taibangi Popong Angakpa, Nakuta Layredo, Sabiado, Nakuta Layredo, so Ado Kashum Sangi, so ni Kamjadana Nasanati, Nakuta Naning Tamba Layredo. So Adu Layre Nakuta, Tagum Sung Layren Hakti, Nasagi Kashum Sang Adumaki Malungda. Nahaki Haksang si Karino. Karino Nahaki Haksang se, Tawai Kapulaga, Taibang Amani Taibang Panba si Maktada, Alame Sagir, Apik Patalupan. Nasana tayong panba asida, Alamis Sagirda, Nasagi tayong panbada, Puro o no wadol taki nasa, Kutna Kodida, Isana Lomda Isada, Muqam-E-Kibriyani Fambalda. Panagi Lamdamda, Panaul Fanadagi, Panafil Allada, Tokai Tabasing Alladagi, Manghan Kiba, Budhan Kiba Matamda, Alamis Sagirda, Malim Taki Isana, no wadol taki isa oirei, Miwebena. Faristagi Takta Kakanai. Masi Paukumni, Miwebena Lantok Pangambra Haibagi, Mapam Matamgi Wamata. Sidratul Muntahagi,
lansin bangambra haibaki nasagi alami sagirda momin gi namaz di meras ni haidabara nabina o maruf mahakna kaurakpa matamda lesin khibado nahaki pukning thamoi nasagi nungkinda phangnapegi lambidani ko nusi thoiboga adugumba mikop singado pomsik sikpada arembagi ipak thaidokan adugumba mikop phanglaba mikop singna lengsinbagi matamdo mahajup singi punsi makhoi maral sibi bado taibangna angau bani pawthokpi bado kokthong nariba makhoi tana khangi nusi iriki arumba thamoi gi ithak ipong gi safu Allah gi nabi bo haidabara kafir singna angau ba majnun atuga mushrik singna jadugar nusi tena pan khraba kanana nusi chaina khangwani araski mangal phangkharba makhoi tana janat ki manam phangwani hairam dabara angau ba fakir sing aduna sidringai da siba tamo hisab lawdringai hisab lawba tamo kala thada laikoiri leishu tare ta leirangli kala thada laikoiri leishu tare leirangli